Halo teman-teman, kembali dengan saya Sigit Permadi. Pada kesempatan kali ini kita akan membongkar laptop IdeaPad 130 14 AST ya, yang kita bahas di part sebelumnya. Yang ini juga saya beli dengan harga yang sangat murah menurut saya. Terima kasih pada teman saya yang sudah memberikan laptop ini kepada saya untuk menggunakan saya sebenarnya. Jadi ini akan kita upgrade menggunakan SSD. Oke. Sekarang kita harus bongkar. Jadi kita harus bongkar. Kita coba ke belakangnya. Oke, ini dia. Ini dari awal, kalau kata teman saya belum pernah dibongkar. Jadi kita coba bongkar menggunakan obeng plus ya. Oke, pelan-pelan. Bautnya masih seret ya, berarti bener ini belum pernah, dan skrupnya juga masih bagus. Ini ada bautnya, ada 1,8, ada banyak ya, ada di bawah 4, 8, 10, 12, 13 baut, sangat banyak. Oke, ini nanti akan saya upgrade ke Windows 11. Nanti kita lihat performanya. Kalau Windows 11 masih performanya nggak ngangkat, mungkin saya akan turunkan ke 10 seperti bawaannya. Tapi kita coba dulu Windows 11. Semoga lancar ya. Oke. Ini sebenarnya juga ada slot untuk ada CD-nya ya, CD. Jadi kita bisa upgrade sebenarnya dari CD menjadi konverter SATA ya, pakai adaptor. Tapi untuk sekarang kita untuk kebutuhannya mendadak ya, jadi kita upgrade dari hard disk ke SSD dulu saja. Aduh. Ada baut yang macet ya, jadi kita skip dulu. Sepertinya nggak mampu, kita ganti dengan yang min ya, karena tadi kayaknya dull si obengnya ya, kayaknya matanya sudah kalah, dia sudah aus, jadi tidak terlalu bisa membuka baut yang kencang gitu. Ini kita menggunakan obeng min. Oke, tinggal 4 baut di atas. Sebenarnya saya juga pengen upgrade baterainya ya, agar bisa lebih tahan lama. Ini kemarin saya coba 1 jam maksimal dia dari 100%, karena memang udah ya, mungkin udah umur baterainya sudah lama dan sudah berkurang seiring waktu karena masa pakai. Oke, ini dia sudah terbuka semua. Sekarang kita coba buka ya. Bingung dari mana yang bukanya.
Ini dia jadi CD-nya. Oke, ini covernya ya. Ini kayaknya terbuat dari metal kayaknya ya. Ini kasetnya, kita singkirkan dulu. Ini adalah tampak dari atas untuk si laptop. Ini baterainya ya, cukup kecil ya, beda dengan tipe-tipe Lenovo yang besar. Ini dia RAM-nya, dia single ya, kita nggak bisa tambah tuh, ditumpuk. Terus ini adalah si prosesornya, kayaknya nggak bisa di upgrade, solder kayaknya ini modelnya. Kipasnya sekalian kita bersihin ya, paling coba kita bersihin. Oke, dan ini adalah harddisknya menggunakan Toshiba. Kita akan bongkar. Sebenarnya saya ingin mengganti pastanya ya, tapi saya kemarin lupa beli pastanya dan besok atau lusa ini laptop harus dikirim. Jadi ya udahlah, nanti biar ponakan saya saja yang menggantinya, mungkin sekalian ganti RAM biar lebih kenceng lagi. Oke, sekarang kita akan bongkar. Oke gitu teman-teman, sekarang udah terpasang ya si SSD nya. Ini masih no media, nanti kita akan coba ganti melalui boot menu BIOS nya, karena kita belum masuk ya. Nanti kita akan coba install ulang menggunakan Windows 11. Oke teman-teman,
Mungkin videonya agak panjang ya karena bongkarnya cukup rumit. Nanti videonya akan saya cepetin mungkin. Oke, terima kasih teman-teman atas perhatiannya. Kalau bisa mohon maaf. Saya Edi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.